Kardom. Kadokave solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Neli men Rohila Lekthepi, neli 26 nong Duarbagori CC Women Wings a Secretary. Neli nanglitum aphan kethandunji, kepachiniji lahelo. Non kevangji tarik 20, Paipai chiklo, mate 20 August, mass rally program pithik pontanglo Central Committee pen. Lasi labangso a program along nanglitum kadokave East West Dima Hasao a Karbi do-an kadokave aphan sitame choningridunlo. Labangso arni ongdung pen nangkachetongdunra ardi nangkepidunji aphan, lapen ilitum akachesong, ilitum akemang kepeplengji aphan labangso arni kadokave ta neli sitame isi kachesongdunji aphan bardunpo pu abangphutin sitame lapuson mathara labangso arni ongdung pen nangchetongdunpo pusi ningthelo. Labangso arni ilitum kachesongponji lake ilitum akemang di, ilitum akemang arjudingklui pen ilitum Article 244A aputhak non anta nangkepepleng pipedet labangso aputhak si ilitum chesongponpo lapen anparta ilitum electoral rolls lahai aputhak an sitame son phli pho pensi ilitum labangso arni kachesong padoponji. Lasi labangso arni ke kadokave arat chingrumpet pen ilitum chetongra labangso arni ardi pi pen ilitum ahokpet akachesong arjapdunlonang. Ilitum akachingrum, ilitum akachesong, ilitum chingrumpetlo pulangte ilitum kepleng un-edetji alam ave. Lasi labangso arni ongdung pen kadokave mumar atum, aphi aphu apurun atum, apai apo apurun atum an sitame labangso arni apor chipi pen nangchetongdunpo pusi neli ningthelo. Lasi labangso arni ongdung pen chetongpo pusi neli ahin pen sitame ningthelo lapen kadokave kachesik kevangji atum along an sitame chesik peme pen vangpo pusi ningthelo. La-an helo, kardom. Kardom. Neli men ke Sika Teronpi, 26 Duarbagori APHLC CC keja along women kerap a president pusi enpo. Lasi non kevangji niphai 20 arni Diphu rongsopi along mekari libi ponji. Lasi East West Dima Hasao arat aphan ta atok ano kedo a Karbi arat aphan anta ale racham nangpidunpo, nangcherap nangchetodunpo pusi neli ningthelo, kardom. Kardom, neli men Promila Teronpi, neli Duarbagori nong 2 APHLC Women Wing Office Secretary arpusi neli non klemponbom. Non kevangji Paipai tarik 20 arni Diphu along Central hoi pen kepathikpon hadak mega rally labangso kebipon along atok ano Karbi aphan neli kachiningri ke lapu henlo, hadak labangso mega rally along ardi kepidun thekji aphan abangphutin a Karbi atum an sitame neli ning aklong pen hadak kachetong thekji aphansi chiningrilo. Kardom. Neli men lake Rosik Terangpi. Dak 26 nong Duarbagori alongsi neli Women Wing alongsi cherap chetodunlo. Lapen non kevangji Paipai tarik 20 arni Diphu Karbi rongsopi along mega rally kebiji. Laso alam bangphutin aphi sar phu sar, epi phurun, epo phurun, e-ong eni lapen e-ik korte bong mumarli atum aphan ta ning arong ning kangsam pen le itum kadokave kachesong thirthip nang pu ning aklong pen mathara itum asar ekejapon along thirthip dodunlonang lapen haso arni ta bangphutin aphi aphu korte lapen ik ongni mumarli atum anta mega rally along chetongdunra alir alon lapen mesen me-et kedodun thekji lapen non kevangjilang ilitum akemang akam an pachun-et pachun peme thekji aphan lapen ning arong ning klarsap kedo longji aphan la-an le bangphutin ta ining aklong pen mathara bangphutin kachesong along do nangpo, bor-i nangpo. Non epok thavok aphan mathathedera mo ove ove aphan mathara bangphutin ta kachesong bor-i nangpo lapen ha so-arni suri akam do sita che-ora ilitum mega rally kebi along chetongdun-etji aphansi neli bangphutin aphan ta nangbar-etji, vang-etji lapen chetong-etji. Sar keja atovar mesen pu bangphutin ta mathaji pusi Karbi Anglong, Dima Hasao lapen inglong kedo a-Karbi lapen Kuki Naga Rengma kadokave aphan ta neli ning aklong pen kamatha ke bangphutin ta la sar keja atovarsi kadokave ta aning kangsam lapen aning kehang keduk kelak arat atum mo arnisi mesen me-et ning arong dodun long nangji pu mathasi bangphutin ta laso atovarsi dun-et dam-et klem patirpi dunthippo pusi neli ning thelo. Lapen bangphutin non ove kimi ove barim ko-an keja keme lapen non ove kimi atum la-an sose akeme bor-i pon nangpo, akeme akethirthip aphan matha nangpo. La-ansi ilitum non akemang kepachunji aphan ke non ove kimi ta ansose ove ban atum keklem apar ove kimi atum le un-an bor-i pon pulote ilitum ansose thirpo lapen ilitum keklem akam athe longpo. Pu ansi neli lamthe kangtonlo, kadokave aphan ta kardom.